O, ti di gweld fan hyn? Cledrau 4 o gloch. Croeso i Eisteddfod Genedlaethol yr Urdd 2023. Os ydych chi eisiau unrhyw help, just ro shout i fi. Sgwsa fi, chi'n gwybod lle mae'r pabell werid? O, pabell werid? Ie, just reit trwy fan hyn, chwyth, wedyn dde, chwyth dde, chwyth dde, chwyth dde, mae fe wedyn ar eich dde. O, reit, draw yna fe. O, reit, diolch i chi. Joiwch. Howdy doody pawb, croeso nôl i sianel PopT gyda fi, Jacob, wrth gwrs. Nawr, fel chi'n gallu gweld, dwi mewn lleoliad wahanol. Dwi mewn lleoliad wahanol achos dwi lan yma yng Ngogledd Cymru ar gyfer un peth ac un peth yn unig. Yr Eisteddfod Genedlaethol! A dwi'n mynd i roi cwbl o tips i chi sut i baratoi ar gyfer yr Eisteddfod. Ond, cyn i ni ddechrau cofiwch i Tanysgrifio i sianel PopT, ro thumbs up ar y fideo yma a gwasgu'r gloch notifications. Ei, gwasgwch y botwm na fi'n gwatcha ti. Ei, gwasgwch go on, neud e nawr, neud e! Mae yna 3 elfen am sut i baratoi ar gyfer yr Eisteddfod yn enwedig os ych chi'n gwersylla. Mae rhaid i chi pacio yr essentials, mae rhaid i chi cael yr outfits cywir, a hefyd mae rhaid i chi wneud eich ymchwil. Ond yn gyntaf, mae rhaid i ni pacio. Come on. Siwmperi wrth gwrs essential ar gyfer campo. Wel, mae rhaid cael crysau ti wrth gwrs. Nawr, jyst rhag ofyn bod e'n heilog wrth gwrs, chi byth yn gwybod, mae rhaid i chi pacio shorts. Trowsus cerdded, chi'n mynd i bod yn cerdded a mobman yn yr Eisteddfod, mae rhaid i chi gael nhw. A belt, jyst rhag ofyn mae trowsus yn cwbl lawr. Nawr, ni wedi pacio'r dillad i gyd, rhaid pacio essentials arall. O, microdon, mewn a ti, tegell! Mae rhaid cael paned yn y bore man. Desk fan, bach o white noise yn y nos, ti ma? Gaming console, just rhag ofyn bod fi'n really bod. Pecyn cymwyd cyntaf os dwi angen plaster, diffoddwr tan, just rhag ofyn mae tan yn rhywle. Ac i gadw fi'n saff, yn y nos, ffrindiau gorau fi yn y byd, cyw a Django. Ac yn ail felly, mae rhaid wneud yn siŵr bod dyn ni outfits ar gyfer yr Eisteddfod. Ni angen wneud yn siŵr bod ni'n edrych yn cool. Ni angen wneud yn siŵr bod dyn ni'r outfits cywir ar gyfer pob tywydd. A fi'n credu mae dy fi cwbl o syniadau i chi. OK, dyma beth fi'n gwisgo ar y foment. Mae'n amser i fi trio cwbl o outfits arno dwi'n credu. So, bant a ni de. Hei, dwi'n licio'r outfit yma. Het ffarmwr, ei, ti'n edrych fel dad Eisteddfod. Beth yw hwn? Pyjamas nadolig? Het air? Beth yn y byd? Hang on. Power Ranger glas. A hyd yn oed yn licio Power Ranger glas. Power Ranger coch yn ni eisiau fod. Na. Na welliad. Ac y trydydd elfen, yr elfen olaf, yr elfen fwyaf pwysig, yw wneud yn siŵr bod chi'n wneud eich ymchwil. Ble mae popeth? Ble mae cyw? Ble mae stwnj? Mae rhaid i chi wneud yn siŵr bod chi'n paratoi eich sgiliau dawnsio ar gyfer y dawnsio gwerin. Ti'n bach fel hwnna. Reit, amser i fi astudio map o'r maes a cylchu llefydd lle dwi eisiau mynd. Sioi stwnj, dawnsio a canu gyda cyw a'i ffrindiau ar lwyfan y maes. Y peth mwyaf pwysig wrth gwrs yw pedref bwyd i Ac yn olaf, wneud nodyn o tai bach i gyd. A dyna ni, rydyn ni'n barod ar gyfer yr Eisteddfod Genedlaethol 2023. Reit y bawb, gobeithio rydych chi wedi dysgu rhywbeth yn y fideo yma. Sa'n gwybod. Ond os ydych chi'n mynd, gobeithio rydych chi'n joio. Mae yna loads i wneud na ar gyfer oedolion, ar gyfer plant, ar gyfer pobl ifanc, yna popeth na i plesio pawb. Gobeithio rydych chi wedi joio y fideo yma. Cofiwch i Tanysgrifio i sianel PopT. Ro like ar y fideo yma a gwasgu'r gloch notifications ble bynnag mae e. Ond tan tro nesaf pawb, hwyl!